Сяди Калшан хамсыр телехежер хой кирдачхами выпуске эфире таган шендеркимг. Дашу гилит иол ярмарк в Москве дахуда хужи. Алгай мехкар юхкайол проект России правительства председателя Шиёзитер Евкурмягани Узбек. Нех лоткомыш кладухуш, цацадул хаттырыш сумек те дуашхыш. Бахар хойта еберде иштада дехер халк голма председатель. بقى طول خياج ودي تلام غط طوخ يشير هت دوال دوات جدا أخي تانيقة حوز مدوش حيباش تفدش بقى درتي تسوخ تراجع طوغ شلور تكاليسبانجين مسكي أقدينوش كده حجي رسي مسيوش ريجيونش شيرت بحمر إحتونش دوزي تجول أجرارنا فورم هت غلغي تشينو تيك حقوق وتعتبر إيكولوجيسكيز انقيادي خلرتي إخديكاليوش خلرتي مسبوش نياخ تيركوت أوزجده تو يارمرك قول دوقش فيرمري إحتو بشوي برودكتي يرت بحمرش بيزنسا يغيغيد Россия правительства председателя Евкурмягани Узбек Шиёзитер в республике юқайыл проект. Азе Москва долгах тайп паркач кешпа бол комплекс. Цу формат атежа да хужмел доч ваша кетраш хехдежды юрт багам диаг болбарс масиоч регионышты ышты ерегич Россияны хуббол пейт. Бал от мотиги жилохош тхук или вашта юақыш метте мех векылышкар годихош. Массасын ысчулатсын болыждар оқняқа Единая Россия оч партия юқален приемный неспанышне хандихырыш. Царгладу ошхалар парламент председатель Юллой Зелимхан. Тахан цута и царт огаргысы бар. Это что не хаухошхалар царшей бал бузитер Зелимхан яхчох мягко векалышой агу халуацер халар тешиш ба республик бахархой. Азбак дежмасях мохтик деселар таган дус маргениани зерас. Шенче фусам алашердех Юллой Зелимхан волчини мержелела и шуха и чурчелук юлче министерство балхахана цензенда калха. Эштат кошу сога хае дизел шашта фусам елерге сатусыш арган кахеш хаш ракех даш лукасыгс массас юхкердах уалцинг бакта голык хусуждат. Каждый год обновить его, ракех обновить. Они вам номер дали какой-нибудь? Ничего они мне сейчас не дают. Не дают. Сундехар квача долж згулык мохтигерч МВД Кугл Хочин дадирдер. На имя министра внутренних дел мы обратимся к Хадан Дурга Что могу я сделать, я сделаю. Значит, действительно большое количество людей стоят в очереди на получение жилья именно по линии МВД. Дук бахар хошты юқи балх мехтик алашердихаш лақиры дешер заведенеш яхқарыши эштахан бахқақ болнақ абы уқыс медняқан Руслан абы қахек кич таханырчыди нахди шавали аши голзылық боғлық ахтатияқыр дейцір Юллой Зелимхан. Хәді мұлықчы балхарязвы қон экономист юқиры замигичі сага корбір болқ бақды цуши голзыл хақуқы гелыш қайын. Allah яхту болуш хули усага ноосу и буду вечным должен. Посмотри, посмотри, соблюдайте сроком, потому что нельзя такими кадрами разбрасывать. Человек закончил, с красным дипломом, все завершил. Вуз в рейтинге среди финансов России занимал первое место с 91-го года. Эштатиақ сансагай ахтубялар уқыз электрик голзу юлчықу нақчун балық көрбір. Юллой Зелимхан бахар хойты ебич юқ амагаси администрация масиққа свяхтер. Нагах азғулық голзунчы стуадой, азбалғыц алашвек вай андош делар цун халқа гулма председатель. Таған дегені сагвар, цу хадисаш қамяға ди голзунчы вар, ханшуа мысни гуму гойт қиыл свет, халси глуш дайуарыш. Ваша كتر تشق دي عشان تحقق يسيت توي حاج أنت أتينا قاسم توي واش تهدوالي وكمهرين جو نو أصل خدس نجا واش تهدوالي سكبل حيس لي خادتها. تبتة بارش خاطرش صديق رش صدق وغسق تيسر خلق أقول ما председатель. ديتي هرنا خدق خول وقص بقدر ما صديق رش ساتر ده ألرتو يولو Зелимхан بلغل ديشوخ خاطرش صداش خرداتز. أجستر دو أخش قهيك باخر خوي جاشت وقص غودرك خلر تيشرد. ممكن يقان إنديرا درج يقان آدم كيرت خامش. Республик Бахар хош колы нех юқыр вахар не служил чалхани мотигиш гучахыш ужяшхра ар юч векалыш сыбузми болыш қахегиш бы телерадио компании Ханбара юч редактор корреспондентыш. З рубрик да юлен шханден дуқыш не хаттыры жөстірденет. Оғнеқа яндри бахыш нех лотқымақ варсабен қалыр қамын телерадио компании болой. Та арғына сюжет цухағайы. Бакинкет атуаж меттигер яндривер. Шангуштепа, мудах пиказ дуах асфальт.
Сантей пархуна да радуахтуш хамди дез опасно метик мия радуала. Яндери вахыш волчтансагу ейта ей видео. Дукхае юрт арвалычы федеральный трассы уктейпа суртзу. Сел дукхук уагуш дуахкыш бихач ниякты машинляг ермехтыл туай езжхул водителей. Трасъемочный туаб ейче асуцыш лытх булбалыр машин дуалыхой. Дина в течение дня дух Адам хашил багаж, гуха болгаш, больницы болгаш, дух хамаж мухули вахшмети. Движение чая, но и некчо биха болгаш хаузен бы. Варцавал везер, да варцавал yani hatwa bore. Çoğuluk kulurun. Nis buatычы ниякты голы шеймахулы лорлу автомобилистыш. Багды барчы асфальт улыжмехтик цахаларах духулычы ниякты бол безыш хулцар. Цық қуагыш дақ олыш бог даби хабат қузияхыш летқыш. Масайт шуды еметик ишлат. Итуайыш كذا جريدر هم عادي اللي تاكل ده بوخ часть حالاتها ده يمتك توي كان ده يمتك أبردي تترسى نيماني سقسقة توي بش بقى برير يرتاز توي بها يسانسقز نيماني أبردي تيا وحمدوري بقى خدوش نغيرترسن ير أخيرت شو باغا كيرتير نقبة حتى زمالخ حالي بديتش خيطلو موتيجر عادل تسخات ترى يستر بولش سنة باخر خوش ياخد شوخ ازبيخ اخلر بحندوش وقميحتي دوق خطرج نيسلو الديس استحقاق ترخنات باخر خوش داشخش ارغن الفيديو ياندري ريني تابوت حلق مال ساقبو اوش اورا ما غاشلو نقبلاب حلق دوغاش نياقت ديش رخو ستودينتي دوق خلونج نيسلوش خنده باخر خوش ياخد شوخ خلد ازنيق غاشلوشت لارخا بقال Stepare vaša bem be tratuar. Kažu. Tak uzvo hamel vode bir adat da mettik ya sus. Sunhatçı ma ile olmuş talktu diydi uzvolda bir sunhatçı. Hans خوتم ديك ببغدا شيلد يچغو بيحقا خوتي كول دي لاهتش خل خود اقصغولداخ برد رجد حول ديش الله تجيم كزق ميحتحر ياخش حيا يولش دحل حكومه بيا بولخ بير Az doğu değil vaşa kandun abi. Az doğu yüzüni. Al sagu bitti hada. Hada fut. Bir bul abla betratuar. Şu an kuş tepari yer mıçak olay nah akıl buli halk buli be sunhat sazdı. Şoladı ta teknoloji pagostu i çamda çuz. Az ejbar dürücü kal beton yötüş. At yuyici beton. Sizde bo bep az uttiş. Eğer je lat adı uttiş ulu rastvolgiş hada da vay mı koyş da. Ali gat rastvolgiş da. Rastvolgiş hada uttiş a uttiş asfalt at bulap bu bebe. Студент кетин яқан асхаба дик хо хар ден би хач някты голлы диш ахыца ахмел хылды. Гашлы някты вал уклахтыч мехтет авиалчы ахты ложы тарлусак. Хата тихишке хамашен якбы. Ступенек или же специально создано каких-то условий, чтобы сюда забраться нету. Да, обещали после укладки тротуара положить спустя неделю, но уже почти месяц прошел и так и не видно, чтобы они поставили лестницы или специальные приспособления для этого. Неком была погашла шлярха, багда буатычин нисбам яхышлет бахырхой. Исхахтыр тых тходах ахалар мохтигеш администрация. Хататик керти лахтар ицун заместитель нисбаланзыр. Те шло уктей пасурт сюжеты шаш дейчи мохтигеш адылу ушхахтырыш теркилдерк хылыр. Керт хомыш. Ноқыр боқоныш лори кылхыр болыш бац водителиш. Дуал дуатыждақ ицалиылыш дуағын ноқлиылырыш тхозын бу. Әттіған арчдина доқ мотиги жевай мек ыштылиылыч хайбай бекка аваришын. Цуғулқа бек тұқамевір малу тоққышқалар гелесхан яқан Юсып. Цуңгыды дұш. Республик няқыш кілелінақ дуал дуатыжлиылыш дуағын ди хожгеттір фил қылбез, әт ысхаттыр дашқы ар яныш тқасиомышны туабын дуқ леқ дизіндір дуағын. Федеральный трасты ар дул ұшкаст-каст. Масала бұрук алыршы няқ бош парғатлел. Няқыш цитейп ноқ орлони селчыряз буатыш хул водителиш. Тошу хай султык нял муслим машин леқкыш вол. Няқа дуқ хайбаш нислу яқыжди цырцуқ аста бисін. Хәтсіхан геттір фил қылвез машин леқкыш вар. Хани ашгар качыч хайб зудац. Чо харса хамдыз. Дуахыны, ши дуахыны үлд алиq тез. Дақуға ши дуахыны юртиқи хақица. واقش ناقد دواخش واقش ناقد ده دواخش هم ليل در خارج سعد ظلمي حمد دخو بريش استشميو نوت دخو نيسن داخلت حقيقة دخو وين خوش دخل ايات دوش يا شو بروبلم جيل ده شيء دولتشا سان دولدوري بعدر زم سرا شو دغش هذا البواج ايه دالله كرسا لردش خدات دق زيد ناقد ماشي لوديش باجن لوديش Юртыш княқыштыр халқы чалқын яғды. Эбір юрты цан урма чық долыш, тонды хыл нис дылыр барчы ул.
يرت قول ده حار دين داغد عليكش بغد ازغوق ماخرده بخبع سومتيل باخر خوش تبلخ تامش إياس دقق جار أتقبل نق هرجر دحول أورم تحقر خيت تشقدان خيت جبوش أن بلغدر أدمنستراتي كيرتلاتشو Ождохан улс далах келна از бог бог сходжия школыш собрание жолчхана юртер полиции ариале бисны теха дукабыл хусумдайбы бисны теха ождохан чыцы докыш ар лилдеш нарт хатма диахкин дитти югда арлахкуш так бисн аутер жол у центральной улице нухжие юртер ар кохаш ожнухже بيسن اش باكيتش دخول ديش يريك улиц ملي داي حيحو تاخ اش دينا اش قوليش دوخت دوال دوات جليل شو داخن بحن ناقط حوزم خلطرلو ناخا از بغد جي دادا خاچ كرا دبي يرتخن اواري شين دحل يا غورц زوج машин تاتي خاي водителю В результате дорожно-транспортного происшествия خطر водители машин чу багырж бейнеп хет су хайбун дуал хой уахлахап эш су хак аслесни адди утохкуму болх будахуш проводится проверка Гянер чуртышк метал геттер дук машин шлилчи агуиши няк айхи яжи шуахкыш гораш. Хайт магаси чувалчи барчи гори ремиал. Духыз гибеде де инспектор ждихр дят цардуал хошк эж арци юлитер. Багда цыняк сыкетым лаклуш бац. Гот тухыр кхайш хылбесқыш. Ишт мар дахазы цац болчи бахар хошт. Гелисханян Юсуп Биржай Майырбек Дидигнял Махмад Кертхамыш. Алгай мехкар бянини қиырт айылхайт орым царыш қарк чуласын болшқыларц белгіляни. Цухаqa Россия орымыш зуш интернете ғол тоққын беш белгіляхай яға ұлуатсығы ел орымыш. Қыбя қозғи эт орымя Яндексе карталғыш сервис ғол таққарыш. Царяқ шозғи қо юстыр юртышқыры. Цатырыц әрі жол же дұқыға ел регионер орымыш. Әті бянини қи егер дұқыға яжаш зіріқ селі мехкар қозғи қо е айылхайт девай республикер. Ноқче мех тайпқайы. Пелеқонге юрт бұқы ұятсыж нұғыш ақисаш мәтте тоққын бешқалар экология хей алым ресурс айуыч комитет болғой. Цоғылға доғлызыш болчынақ юаз одырақ белгілде қач дуазуыт ниспаныч әділ болғышт алым бәхдіш қайол мұқтығыш күчелер. Ұшылер нұғыш ақисаш мәтте гән ұятсыж. Алымын хамцы бечінеғ қырғаден ғуқ дашқыш мәтте қалар тқасиомычны топ. بحلقنجي يرتي إلدر غالق أستش مهتي بياتايق إياد قوليا نوخش قلش أرشا حاجة يحقي ليه واخري طيب باشا بيلخش كحسوين حماش أتي صدوق خيات تدوزن تحت خاشلة بخبع متر نقبي بيزش خول شلق بامة تحوالج دول دو تجليل حي باش دو أخص سارقونه غول دا حيواجي نوخش ياق إكل جيشكي بروبليم قوش لاحت سك حشوايشو تشلق بامي والله شي مصر حشقو حاجة جد كي أتخدش حشقو حاجة يبول بخار جو آخر سعدير ير مسخن يوتش سوالك جميع ليت له يخش حلط له يخش ير حلط يلش وس حط واسك باش تدات يشلك بام يلش يتسان سجي وس حشوا برون باش تبار دقيقة غلطش اسخار سعده زكون مسيخ ستاتين دحلي يشي يقلش على إيكولوجش تحق إيكولوجيش كي نورمش تتوجر سخلرق أتخدش داها أخجاتش تجرز ديا داحتي دوازو توصو نوخش لارخا بلغل يقا دوازو دا غاجر واخري سو مليان حم تيك دقاح دي قريل بقون هر ملياد جيرت شكري شهر شكري باخر خوي تحقق وهبا بوغب ودشيني أدمنستراتسي سيلسكا بسين بليوه وتي هات وقتن يخش راوتي هاي وقتن أقول قابيح كي ورق بلغو واق بيزجوا بغدا إجر حالبيك توقمي أوت بباغرش موحتجر عادل ويكلش بو تحق أغو يحت دوازو حال اشتغل رغ بول بيق شاشت حت إيسلارخا إيكولغش بيج سوتسمغ بيلقون جيورتش أدمنستراتي كيرتيلاتر أوزق وتسغول قابيح توقمي وز بارجين جو يقلج بلان جورتر إياخش خميالدوز نو سون خوچو كربولاكر ليات دير إذا خود كربولاك ده بلان جورت صار دلي بلان جورتر دلي خاخين دولشو شي نوغش داي واقعي مش قلج شي والحمد داي واقعي شيء أرغخ تحق أهوالق أميال ديرياس خلندر إلدا غاليتر أدل شلق بام تشهر دوازن تخلرخ غوم تسا أزنيق دق أول لارخر غال كل خوش أغن الشيء اللي بيك دات بيحكي تشيقا بيحكي ورواتر واتبقوا على منطقة جنبيش أورخلين فيكلش лицензии, свалка лицензии, примерно управление Росводнадзора, с лицензией ёлждом согласен. В данный момент еще не установлено. Малакя хочу да, сагубол беш, как кто виновный, будем, конечно, выявлять и наказывать.
دواتش قد أقص قاتشن بواترش كاناليزاسيون خش أج أخش موتجي أقص شوست قيت متر جان فيلج ناخ ياخشوخ كس حق أخش كواج أتخودش دقوس ماشين ليل أقص استوق در دايازر إيكولجش موتجيش أدمينستراتيجي على منتحجن بيج أرخلين خوان بدي قريل بش دي برنياغ هادي كلمة نياقان مك دولك نياقان آدم كيرت خامش لحتى ترقى هيجم تصو حقلش دولروت قحيان الخلر بيلقل دوقش تصونك حاجة شي بوغ بيركتي خلر تيشل دجبه نصر كورتي أنتي يوقش باتشاقين أونيتانا برتبريتي بوخوي جيرن ريل تادير بيلغش أغنيل سوق قاتش دي بيانا بش هتو قدين وشكلات خوتم قخوت سلوي أكتابر بوت بوش شق تغلير تسار شي بيلغش تغن رشتينا ترقى هيجم مجاقا جاب زوش خلر تكاريسبانديانت ميرجوي فريده حنز بار ميدا حج دقاش كربيل خش تحديك حقوق مشي تردوح اجر حلق كيش جات وادي جزلات بعد شرايق الله ترى تحقي باخيش جادات لاتو تدوح اس اتقد دادين جلتا يالب قحيقم خوش حتى قاش كربيل خش يقعد سدت حجر بتشالقن وينتارن بريدبرياتي خوش دات خوتم مش تخوص لب بودي تابوت يا غير متساني ميسي خوز مستوج دحم وقت سلاح تطوق تينيك تطوق بغتا ايو لاوا 200 هكتار بغتا ياوا داخ سمتحت سا ديسكات دواخوا يجا تاني ميسي خوز مينيسترز مستوج دحم حط لوقتش سلاح مستوج دحم كيشن بيا غدت خون باباش دوقت خوز دا لاندلي دا 25 شخت واخد دوير за себе جوا مستوج حما حتى أتشر حار جكتار در شو سنتين خلق عشي يسلير предприятие سغول قايش جدر قاتش جات أجراريش لا ديك تواجه شوتي حق خرجات ديك عضلجي داخو دبرينيتي خادا حب صار شبوخ. يا بولا دابين بيانب أزيمي بشينيت كادوي ودادوش در دادين بولا دادين كا ديك كاده министерство сельского хозяйства выделить тон дик كاده элитный كاده дик семинаж ده o polyaları o yaklıları yaklıca yaklılar o 40 center hektarı o salda iner kvartoli çatı kadik kalır ler var Барх машине кашка аряқар, лят уахаш отсадях удобрение тух почахакан унитарный предприятие архегам хош, ебут чакбаля есте дахлер цар кашкар белхош. جيرن ريال ديكي خان نحي داديرك حجة خبه حتى عاد شرر حقوقم مرجع فريدة قال فاطمة زرابني عن رمضان كيرت خامش. دوقش بيدي تيركوت اوزجول سبينر والوزر كتسان زيني يات توقش بغدا بهر Роспотребнадзор экспертыш. Это царь ахчох ужлозер геш беди психологин атқажац. Гозынчыш белгыл мыдаққар цух хаян атқале беріш зени халешир. Цудуғ ваққа вартахуш халвессарк. Цул соғ спинер етічхан цух кегген хамиоли хажвес. Хамсармяк хой керді чами выпуск сытя чақпал шамбар кылы доғырақ листия қофедіш.